Nah, beberapa hari yang lalu roda atau ban mobil saya ini kempes, bocor. Dan karena saya terburu-buru, akhirnya saya lepas, kemudian saya ganti dengan ban serepnya. Biasanya setelah itu ban ini akan saya bawa ke tukang tambal ban yang biayanya berkisar antara 25 sampai 35 ribu satu kali tambal. Kemarin setelah selesai urusan pulang ke rumah, saya iseng-iseng buka marketplace. Saya cari tire repair kit atau alat tambal ban tubeless. Saya menemukan satu set lengkap tire repair kitnya ini harganya cuma 10.000 dan gratis ongkir sampai ke rumah. Maka saya beli, kemudian pada hari ini saya akan mencoba untuk menggunakannya. Apakah barang ini bisa dipakai atau tidak. 10.000 sudah sampai rumah. Dapat yang pertama satu, ini untuk membersihkan lubang yang habis kena paku atau apapun yang melubangi rodanya. Kemudian dapat lemnya atau penambal bannya, ada 3 piece. Kemudian tambahan rubber glue atau rubber solution 1, dan yang terakhir ini yang alat untuk memasang penambal bannya ini. Saya belum pernah menambal ban ini tubeless, bagaimana caranya. Ini kita lihat pintunya. Pertama diambil dulu paku ataupun yang menancap di roda, kemudian tusuk dengan ini dipasang di sini, masukkan, kemudian ditarik. Oke, coba. Ini penyebab kebocorannya, ada sebuah baut. Kita lepaskan dulu. Kita lepas. Ini bautnya lumayan besar. Karena ini sebesar ini ya ditambal pakai itu. Pertama ini kita tusuk dengan alat yang pertama tadi. Susah ya ternyata. Alatnya jelek sekali. 10.000
Ini kualitasnya. Sekarang kita lem dulu. Oke, lem dulu. Ini yang bocor, kita lanjutkan. Ini alatnya, kalau bisa jangan beli lagi. Kualitasnya sangat-sangat jelek. Ini tadi lepas, kemudian ini patah. Ini udah saya sambung pakai apa namanya, super glue atau lem Alteco. Emergency. Ini udah terlanjur dibeli, kemudian terlanjur mau nambal sendiri. Oke. Saran saya, kalau emang niat untuk nambal sendiri, beli repair kit yang lebih bagus, yang mungkin handle-nya sini besi, tidak gampang patah. Kalau ini karet, gampang patah. Kita bersihkan. Oke, kita lanjutkan untuk ngambilnya. Ini bersih. Kita ambil satu. Kalau ini berhasil apa tidak? Ini memang sangat murah harganya. Bisa ngolah berapa kali ya, sangat murah. 10.000 setiga. Bayangkan kalau ini benar-benar wow, bisa berhasil, 10.000 bisa buat 3 kali nambah. Wow. Ini gimana? Kita masukin. Lengket. Jangan pakai glove karet, sangat lengket. Sekali kayak gini masangnya. Kemudian lemnya tambah lem lagi. Kita tambah lem lagi. Belederan momen of truth, bisa enggak masukkan. Wah, ternyata berat. Oke, masuk. Ini sudah masuk. Disisakan kurang lebih 1 cm. Oke, habis itu ngos-ngosan. Tarik. Aduh, rapis ya, barangnya jelek sekali. Lepas lagi.
Aduh, ampun. Tidak berhasil. Kita ulang lagi. Pause dulu. Oke, kita ulang lagi. Second attempt. Sudah masuk. Kalau pastinya sih gimana caranya? 1, 2, 3. Patah. Wow, patah. Ya. Pelajaran sudah diterima. Jangan sekali lagi beli barang murah yang kebangetan murahnya. 10.000 not worth it. Tidak berhasil. Oke, sekian video saya kali ini. Ini mencoba barang sangat murah. Sekian, terima kasih.